Bhuel, is dóiche na rudaí is spéisiúla domh féin ná na háiteanna a fuair mise an t-eolas is fearr, mar na foinsí nó an t-ábhar a fuair mé sa deireadh, ní raibh mé ag dúil go mbeadh an oiread sin eolas canúnach le fáil iontu. So, mar shampla, na logainmneacha thart ar an chontae, agus ar ndóigh ní mise an t-aon duine riamh a fuair eolas canúnach as logainmneacha, ach ní raibh fhios agamsa roimhe sin. So tá tréan eolais istigh ins na logainmneacha agus an darna rud a fuair mé ná eolas canúnach ins na seanmóirí agus ins na téacsanna cráifeacha, mar ag an am sin bhí bhí an Eaglais Chaitliceach, bhí siadsan ag iarraidh cineál bogadh ar aghaidh ón Ghaeilge chlasaiceach a bhí in úsáid agus na daoine a bhí ag éisteacht ag an am sin, seans nár thuig siad achan rud mar bhí an teangaidh chomh difriúil ó theanga an phobail. Ach ins an ochtú haois déag thoisigh na sagairt ag scríobh seanmóirí i nGaeilge a bhí i bhfad níos simplí, i bhfad níos dírithe agus taobh istigh ansin má amharcann tú go cúramach, agus caithfidh tú bheith thar a bheith cúramach, faigheann tú píosaí eolais ins na seanmóirí a thugann eolas iontach ar an chanúint a bhí ag an sagart nó ag an duine a scríobh an rud.